Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Yang saya hormati Bapak Ibu Wali Santri Nurul Alam, anak-anak sekalian, santriwan, santriwati. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang dengan rahmatnya dan hidayahnya pada kesempatan malam hari ini kita masih diberikan nikmat yang begitu besar, terutama nikmat iman dan nikmat Islam serta nikmat sehat walafiat. Salawat serta salam selalu kita limpah curahkan keharibaan junjungan Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat yang kita sampaikan senantiasa mendapatkan syafaatul ujma di yaumil qiyamah. Amin. Pembahasan kali ini yaitu kita akan mempelajari Kholasah Nurul Yakin atau kisah baginda Nabi Muhammad SAW. Pada kesempatan malam hari ini kita akan bahas bab keempat, yaitu tentang wafatnya ibu Nabi dan yang mengasuh beliau setelah wafatnya ibundanya. Tuwfiyat ummuhu sallallahu alaihi wasallam wa huwa fi sadisati min umrihi wa hiya raji'atun minal Madinah. Ibu Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam berumur 6 tahun. Ketika ia kembali dari Mekah. Waqad jahabat ila madinati li ziyarati qabri abihi wa ma'aha jadduhu Abdul Muthalib. Ibu beliau Nabi SAW pergi ke Madinah untuk ziarah kubur di makam suaminya. Bersama ibu beliau ikut juga kakek beliau Abdul Muthalib. Pada riwayat lain Ummu Aiman yang ikut bersama ibu Nabi, dan dialah yang bawa Nabi kembali ke Mekah. Waqad dufinat bil abwa wa hiya qaryatun baina Makkah wal Madinah. Ibu Nabi SAW dikebumikan di Abwa, suatu desa di antara Mekah dan Madinah. Fahadanathu Ummu Aiman khadimatu abihi Abdillah. Kemudian Nabi SAW diasuh oleh Ummu Aiman, seorang pelayan ayah beliau. Ibu Nabi SAW wafat ketika beliau berumur 6 tahun dan dikebumikan di Abwa. Kemudian Nabi SAW diasuh oleh Ummu Aiman, pelayan ayah beliau. Selanjutnya, bagaimana pendidikan Nabi SAW dan wafatnya kakek beliau. Tarbiyatuhu wa wafatu jaddihi.
Pendidikan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan wafatnya kakek beliau. Qoma fatarbiyatihi ba'da wafati ummihi jadduhu Abdul Muttalib wa kana yuhibbuhu aksara min hubbihi li auladiha. Yang mendidik Nabi sallallahu alaihi wasallam sesudah ibunya wafat ialah kakeknya Abdul Muttalib. Beliau sangat cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam melebihi cintanya kepada anak-anaknya sendiri. Walamma balagha umruhu sallallahu alaihi wasallam samaniyas anawati mata jadduhu ba'da an kafalahu sanatain. Ketika umur Nabi 8 tahun, kakek beliau wafat setelah mengasuh Nabi selama 2 tahun. Wa ba'da wafati jaddihi kafaluhu ammuhu Abu Thalib wa kana fafiri fawassa Allahu rizqahu. Sesudah kakek beliau sallallahu alaihi wasallam wafat, beliau baginda Nabi diasuh oleh pamannya Abu Thalib. Abu Thalib awalnya miskin, lalu Allah Subhanahu wa taala muliakan dia menjadi banyak rezeki setelah mengasuh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana alaihi wasallama fi muddati kafalati ammihi qani'an bima qasamahu Allahu wa yassarahu lahu. Kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam pada waktu diasuh oleh pamannya dikatakan cukup, dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala segala sesuatunya. Pertanyaannya, siapa yang mengurus pendidikan Nabi sesudah ibunya wafat? Kapan datuk beliau wafat? Siapa yang menanggung Nabi sesudah datuk beliau meninggal dunia? Bagaimana hal keadaan Nabi selama dalam tanggungan paman beliau? Ringkasannya dalam bahasan ini, datuk Nabi Abdul Muttalib mendidik beliau sesudah ibunya wafat. Datuk Nabi meninggal waktu Nabi berumur 8 tahun. Lalu paman Nabi Abu Thalib menanggung beliau. Berikutnya, Nabi SAW mengembala kambing dan perjalanannya yang pertama ke Syam. Ra'yuhul ghanama wa syafaratuhul awla wa syafaratuhul ula ila Syam. Nabi SAW mengembala kambing dan perjalanannya yang pertama ke Syam. Kana sallallahu alaihi wasallam fi sigorihi yar'al ghanama li ahli Makkah bi ujratin ya'ishu minha. Ketika masa kecilnya suka mengembalakan kambing. Orang-orang Mekah dengan diberi upah. Dengan upah tersebut beliau sallallahu alaihi wasallam bisa membeli makanan dan lainnya. Walamma balagot tasi'ata min umrihi safara ila Syam ma'a ammihi Abi Thalib bitijaratin. Ketika umur beliau 9 tahun, ada yang mengatakan 13 tahun, Nabi SAW berlayar ke Syam bersama paman beliau Abu Thalib dengan membawa dagangan.
Walamma qaruba min Busra ra'ahur rahibu bahira fa akhbara ammahu bi annahu sayakunu akhiral anbiya'i wa talaba minhu ayyarji'a bihi khaufan alaihi min aduwi yataraqabuhu. Ketika sampai di suatu tempat disebut Busra, seorang pendeta yang bernama Buhaira melihat beliau sallallahu alaihi wasallam, lalu mengabarkan kepada pamannya bahwa beliau sallallahu alaihi wasallam akan menjadi nabi yang terakhir. Pendeta itu meminta kepada pamannya untuk membawa pulang Nabi sallallahu alaihi wasallam karena ditakutkan banyak musuh yang memata-matai beliau. Wa qad istadalla ala nubuwwatihi bi alamatihi lati fi kutubi ahlil kitabi. Pendeta itu memaparkan tanda-tanda kenabian Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari ciri-ciri yang ada di kitab Injil. Pertanyaannya, apa kerja Nabi sallallahu alaihi wasallam di waktu kecilnya? Bila beliau berlayar ke negeri Syam, bersama siapa Nabi berlayar itu? Siapa yang melihat beliau dalam pelayarannya yang pertama itu? Apa yang orang itu kabarkan kepada paman Nabi? Apa yang ia minta dari paman beliau? Dengan apa pendeta itu menetapkan kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ringkasnya dalam bahasan ini adalah Nabi di waktu kecilnya mengembala kambing kepunyaan orang-orang Mekah. Beliau berlayar ke Syam bersama pamannya ketika berumur 9 tahun atau 13 tahun. Beliau dilihat oleh seorang pendeta bernama Buhaira dan ia kenal tanda-tanda kenabian yang ada pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Demikianlah bahasan Khulasah Nurul Yakin atau sejarah singkat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dapat memberikan manfaat. Kurang lebihnya mohon maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.